في la location ديالي وبالك لازم لي un salaire plus. Et même les jeunes aujourd'hui, ce n'est pas la même génération بالك كيما حنايا. حنايا. حق الموظف انه مع يتقدم في oui مع الوقت انه هذه هو هذه oui, mais ماشي au bout de quelques mois. Et بالك l'exigence تاعنا حنا في الماضي و l'exigence تاع les jeunes دوكا, ce n'est pas la même chose. حنا كي تخرجنا نحوسوا غير على العمل، ما كناش نحوسوا على le salaire. Aujourd'hui يجيك le jeune avec des prétentions salariales بالك اللي تتعدى la compétence اللي عنده. هو كي يخرج من الجامعة ما راهوش مؤهل للعمل. Si on prend l'industrie, si on recrute des ingénieurs au niveau de l'industrie, اليوم يجونا avec des connaissances théoriques. Alors les connaissances pratiques راح يدوهم. بصح نهار دير معاه entretien par rapport à la prétention salariale ديالو، نهار يقولها لك، c'est juste, elle est très très, la prétention salariale, elle est élevée. Alors c'est aussi le message que peut-être que je veux passer aux jeunes. Aujourd'hui, il faut chercher l'expérience, il faut chercher à travailler pour avoir cette expérience. طيب سيدة كهينة، نحكيو على التجربة، نحكيو أيضا على الخبرة. كونك مديرة أو مكلفة أو مختصة ب أو الموارد البشرية. الموارد أنت البشرية. المسؤولة عن الموارد، قسم مديرة الموارد البشرية. التكوين مدرج ضمن صلاحياتكم؟ نعم. يعني الشباب اللي منضمين لمؤسستكم راهم يتلقاو دورات تكوينية وتدريبية؟ Alors حنايا عندنا الدورات التكوينيه. Alors on fait le plan de formation.